Apocalipsis 18:4, ukarjamasti Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Buenos días, munata jilanaka, kullakanaka, Jesucriston sutiparuwa arumt'anipxsma aka sábado villjta qhantatina jikxataskasina, mä kutimpi Diosan graciap tuqi, jumanakana utanakamaru mantanisa, purt'anisa, kawkhantix akasipkta, ukawjkama, aka radio Tercer Éxodo uka tuqi. Jisa, niyakirakiw yasta aka phaxsix tukuyawayxtan, creo que akax qhip qhipa sábadoxiwa, aka marzo phaxsitxa. Ukhamaw tiempox ratuki jalawayi, jisa, ukhamipansti, palt'asikiñäni juk'ampi Diosan arunakapa, nayaxa jumanakan jilatam hermano Lino, siempre sapa sábado villjta qhantatinaka, domingo villjta qhantatinaka, siempre apantanwa jumanakataki alaxpach Diosana wiñay jakaña arunakapa. Ukhamaxa arumt'apxsmawa taqpacha Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Aka programasti wakist'atawa aka radiotpachxa, taqi aymar laxratha parlt'asiri jilanakataki kullakanakatakiw. Khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa, jupanakawa también wakisiraki ist'apxañapa aka Diosana qullana arunakapa. Ukhamaxa arumt'awaytanwa, Andamarca lugaranwa, walja jilanakax kullakanakaxa isch'ukt'arakistu, ukhamax Diosax bendispanaya, taqi khitinakatix khaya Andamarca, ukax Tiwanakut juk'amp khuri, uka lugaran ist'apxarakistu, Diosax jumanakarux bendispan jilanak kullakanaka. Ukhamarakiw Tiwanak lugarans ist'istu, Desaguadero jak'anakans ist'arakistu, ukhamarakiwa Perú lugarana ist'apxistu, Puno, Juliaca, ukhamarak Huancaní, uka lugaranakanwa ist'apxarakistu, Diosana wawanakapax. Uka lugaranakanx aymar laxrat parlt'asirinakax utjarakiwa. Ukhamarakiwa Santa Cruz, Cochabamba, Oruro, uksanakana ist'apxarakistu. Diosana wawanakapax. Taqi jupanakaru arumt'araktanxa. Ukhamarakiwa Yungas junt'u manqhansa ist'apxarakistuwa, ukhamax Diosax jupanakaruxa bendicirakpan aka alwatana. Ukhamarakiwa, juk'ampi yaqha lugaranakana, khitinakatixa aymar laxrat parlt'asiri jilanak kullakanakax, Brasil markans jikxatasi, Argentina markans jikxatasi, Chile markans jikxatasipxi, jupanakaxa isch'ukt'arakistuwa, ukhamax Diosaxa jupanakaruxa bendicirakpanay. Gloria al Señor. Ukhamarakiwa Lima, Lima, Perú. Ukawjanxa kullaka Janet, Janet Carazas, jupawa ist'arakirïtayna aka programa, jupax aymar yatirakiwa, ukhamax jupax jikxatasiwa Lima markana, Perú. Juparus arumt'awaraktanwa, Diosax bendispanay. Ukhamaxa, Diosaru jak'acht'asiñäni, Diosan arunakapa parlt'asiñataki, aka programa Markaxa mistunxapxam, jay uka programana, siemprepuniwa aka pasiri, ukax casi aka phaxspachaw parece parlt'astanxa, ukasti oración tuqita, ¿no? Oración. Kunjamas Diosaru jak'acht'asiñ wakisi, y kunjamasa oración tuqixa katuqt'araksna Diosan bendicionanakapa. Oracionaxa mä llavempi sasirakitayna. Pasiris palt'asiraktanwa pä chachanakax kunjams urapxatayna, maynix wali jach'añcht'asisa, wali ch'arru orgulloso tukt'asa, ukasti ch'usakipuniwa, jan kuna bendicionaniwa, Diosan utapatxa kutt'awayxatayna jakäwipar, kunja llakiskayas. Pero kawkïritix khä publicano ukax jupax chuyma liqt'asina, wali humildad, wali respetompi, chiqa chuymampi Diosarux makhatan oración tuqi, ukawa bendecita Diosan utapatxa jakäwiparu kutt'xäna. Jay ukaw pasirix palt'asiraktanxa, ukhamasti aka alwatanx juk'ampi palt'askakiñaniwa, oración lurañ tuqita. Ukhamaxa, Diosatjay mayt'asiwayañäni oración tuqi, porque oración tuqikiwa Diosampi parlasiñax utji. Ukhamaxa, Diosar jak'acht'asiñäni oración tuqi. Jilata kullaka, jumax yasta p'arxtamay aka alwatanxa, yast niyakirakiwa akaxa, ya mä qawqha minutonakax saraqxi, aka suxta willjta alwatxa. Ukhamaxa, orañäni, Diosat mayt'asiwayañäni. Orañ sañ munixa, Diosat maysiña. Gloria a Dios. Bendito Señor Jesucristo, jumaruwa yuspagart'anipxsma aka alwatana, may kutimpis Señor, jumax permitipxista aka radiona jikxatasiña. Akawjarux jutapxtwa Señor, juman arunakama arsuri, juman qillqatanakama ullart'iri. Khitinakatixa isch'ukipxi, sábado tras sábado, domingo tras domingo, willjta qhantatinaka, aymar laxra parlt'iri jilanak kullakanaka, jupanakampiwa nanakaxa palt'asipxtxa aka radio tuqxa. Ukat akankaptxa, Señor. Gracias. Jumax wakista aka radio, arunakama palt'añataki, porque jumaxstawa aka evangeliox parlatañapaw, jisk'aru, jach'aru, taqiniru parlatañapa, jistaw. Entonces, Dios Santo, yuspagarsnawa aka medio wakichatamata. Khitinakatix aka radio apnaqt'ki, jupanakarus bendist'arakim, Señor. Ukhamaw jumarux mayt'awaysma, nayarus yanapt'arakita, jumaya enteramente nayat encargasi. Amuyuxsa, ukhamaraki chuymaxsa, taqi enteramente wilamampi santifict'ita, Señor. Nayax simplemente mä juk'a laq'a ñiq'it lurt'atakirakïtwa. Janiw kun significnax. Solamente jumataki mä instrumento uskt'asiwayä aka alwatana, arunakam arst'añataki, Dios. Juma wawanakamaru bendecita. Juma wawanakamaru amuyt'ayäta. Juma wawanakamaru p'arxtayäta. Aka qullan arunakamampi. Señor Jesucristo, ukham sasaw mayt'asmaxa, jan khiti layku, munat wawamana, q'uma wila warasitapxaru, Señor Jesucristo ukhamäpan. Amén, amén. Dios ukhamax bendispan, Diosan qullan arunakapawa liyt'asirakiñäni, Santa Biblia, Diosana qullan libropata. Evangelio de Mateo, uka ukitaw jikxatt'asiñäni, ukatsti, capítulo 26, 26 jalja, jay ukham, ¿no? Capítulo 26, ukatsti, verso 36. 36 jisk'a t'aqa, jay ukham, aymaran ukham sañarakiw, ¿no? Ukampis, hermanos, khitatwa castellan aruna liyt'asiñäni, Diosan arunakapa. Ukhamaxa, Evangelio de Mateo, capítulo 26, verso 36. Ukat nayraqataru, akham sasawa Diosan arunakapanxa qillqt'ata. Entonces llegó Jesús con ellos a la aldea que se llamaba Getsemaní, y dice a sus discípulos: "Sentaos aquí hasta que vaya allí y ore". Gloria al Señor. ¿Ve? "Sentaos aquí hasta que vaya allí y ore". Gloria al Señor. Verso 37. Y tomando a Pedro y a los dos hijos de Zebedeo, comenzó a entristecerse y a angustiarse en gran manera. Entonces Jesús les dice: "Mi alma está muy triste hasta la muerte. Quedaos aquí y velad conmigo". Y yéndose un poco más adelante, se postró sobre su rostro orando y diciendo: Padre mío, si es posible, pase de mí este vaso, empero no como yo quiero, sino como tú. Y vino a sus discípulos y los halló durmiendo. Y dijo a Pedro: ¿Así no habéis podido velar conmigo una hora? Velad y orad, para que no entréis en tentación. Y el espíritu a la verdad está presto, mas la carne enferma. Otra vez fue, segunda vez, y oró, diciendo: Padre mío, si no puede este vaso pasar de mí sin que yo lo beba, hágase tu voluntad. Y vino y los halló otra vez durmiendo, porque los ojos de ellos estaban agravados. Y díjoles pues de nuevo, gloria al Señor. Perdón, verso 44. Y dejándolos, fuese de nuevo, y oró tercera vez, diciendo las mismas palabras. Entonces vino a sus discípulos y díceles: Dormid ya y descansad. He aquí, ha llegado la hora, el Hijo del Hombre es entregado en manos de pecadores. Dios bendispan uka suma qullana musq'a arunakaparu. Ukhakamaw liyt'asta. Munata jilanaka, kullakanaka, kunja aski arunakas aka alwatanxa, aka Diosan libropat liyt'awaytanxa, ullart'awaytanxa, ukham saraksnaw. Jisa. Kunjamatix parlt'asisktan oración tuqit, aka alwatanxa jikxattanwa aka qillqatan. Kunjams alaxpach awkixa aka uraqinkän ukkhaxa, niya jupax t'aqhisiña urasax yasta jak'achasinïna. Jupaxa katuntataña urasax yasta jak'achasinïna. Cruzana ch'akkatataña uranakax yasta jak'achasinïna. Janira uka uranak purinkipanwa, jupax arkirinakapampi, khitinakatixa apóstoles satäna, jupanakampiwa mistawyatayna, kawkhatixa mä lugar, uka Palestina, kawkhantix Señor Jesucristo sarnaqkän ukawjanx, uka lugaranakan utjatayna, Getsemaní, jay ukham sutini. Ukax mä huerto, seguramente ukanx walja higos quqanaka, ukat juk'ampi yaqha quqanakaw utjpachäna, mä monte, mä huerto, Getsemaní sutini. Jay ukawjaruwa jupax sarawayi arkirinakapampi, apostolunakapampi. Ukatsti, los demás apostolunakarux siwa, jumanakaxa akawjan quedasipxam. Ukjar jumanakax qunt'asiwayapxam. Ukatsti uka apostolunak taypitxa kimsaniruwa irpxaruraki. Maynix Pedro, inas maynixa Juan, jupanakaru jila sullkpuriru irpxaruwayi. Ukatsti jupaxa waliwa llakthapisi, anchina. Waliw llakthapisi. Jisa, Diosax janchir tukt'atächinxay ukat. Kunjamas jiwasanakarux kunas urasax yast juti jiwasanakxaru jan walt'añanakaxa llakthapistana nicha. Jay ukhamarakiw Jesús jupax llakthapisina, porque jupax Diosäkasina janchir tukt'atänwa. Ukat siw akan Diosn arunakapax, comenzó a entristecerse y a angustiarse en gran manera. ¿Ve? Walipuni jupax llakthapisi uka Getsemaní lugarana. Ukatsti jupax sarakiwa, almaxaxa wali llakt'atawa hasta jiwañaxa horaskama. Ukat uka kimsa apostolonakarux saraki, akawjar jichhax jumanakaxa quedasipxam. Y nayampi junto orañäni, velañäni. Ukat jupax mä qawqha pasonak churasinxa, juk'amp nayraqataruw avance, ukawjanwa jupaxa killt'asi. Uraqiru ajanupxa alt'i, uksiw akanxa, se postró sobre su rostro. ¿Ve? Jupax uraq tuqiruw alt'i ajanupxa, ukatsti jupaxa oración luraña qallti. Mire, hermanos, kunja nusparkayas. Jesús jupaxa Diosäkäsina, kunapachatix jan walt'añanakax yasta jupxar jutäna, yasta jupxarux niya uka pasión, t'aqhisiñapa, sufriñapa, qawqha asut'inakas katuqani, kunjam saqi jupat burlasini, jupax Diosäni yasta ukanak yatxänwa, kunanakati paskan uka. Ukat jupax wali llakthapisina. Ukat jupax säna almaxax wali llakt'atawa hasta jiwañaxkama. Aun todavía jupax yatisinwa jiwañsa. ¿Ve? Pero janir ukar purkasinxa jupaxa oración lurawayänxa. Jay ukathaw aka alwatan amtayansma, munat jila, munat kullaka. Kunapachatix jumxarus, nayxarusa, jan walt'añanakax purinistu, o purinistaspa, jutaspa, ukapachax kuns lursna jiwasanakaxa. Jiwasanakaxa orañasaw wakisi, Diosat mayisiñasa, oración tuqi. Diosampi parlasiñasa. Diosat mayisiñasa paciencia, soportañataki, uka yant'anaksa, uka usuñanaksa, uka problemanaksa, uka tentacionanaksa. Diosatwa jiwasax oración tuqi mayisiñasa. Ukataki oracionaxa. Entonces akanxa Dios Awkixa Getsemaní uka huertuna jupaxa orawayäna. Qunqurt'as ajanupas uraqiru alt'ata. Jupax Diosäkäsina. Jupax sänwa nayan Awkixa. Sitix wakisispa, aka sufriña, aka t'aqhisiña, k'allk'u, jarru umax aka vasunki ukxa, past'aytaya. Pero janiwa kunjamtix nayax munkta ukhama, jan ukasti kunjamäkitix munañamaxa ukhamaru. Jupax mayt'asi. Ve. Jay ukathawa Padre Nuestro ukanx Diosax yatichistu. Sasina, hágase tu voluntad. Ukapuniñapaw oracionasanxa. Sitix jachañax utjchix jiwasax sañasawa, munañam lurasim, Tatay. Sitixa t'aqhisiñanakax utjchi jiwasax sañasawa, munañam lurasim, hágase tu voluntad. Diosax yuspagaratäpan. Entonces jupax ukhamaw mayt'asi, orawayi, ukatsti jupax oración tukt'ayasinxa, sarthapi, kawkharutix apostolunak jaytkänxa, ukkharu jupax kut'i. Uksiw akanxa, verso 40 ukanxa. Y vino a sus discípulos y los halló durmiendo. Kunja llakiskañas. Jupasti, kawkharutix Pedroru, Juanaru, Jacoboru jaytkänxa, naya chik akkhan urapxam, naya chik velapxam skänxa, ukkharuw kutt'awayi. Y kunjams jupax jikxati aka kimsa arkirinakaparu, Diosan arupax siwa, Diosax jikxatawayiwa, Jesús jupax jikxatiwa, uka kimsa creyentenakaxa, uka kimsa khitinakatix jupa chika sarnaqäna. Uka kimsa creyentenakaxa sapa rato Diosax culto lurkänxa, predicänxa, ukxa jupanakax ist'awayapxäna, jupanakax uñjapxän wali milagronaka, jupanakax uñjapxänwa kunjams Diosax usutanakarus qullana, such'unakarus sartayana, uka apostolonakax. Lamentablemente janiwa jupanakaxa Jesús jupa chikax oración tuqi puydipkänti aguantaña, velaña. Mayaw janax siwa ni mä horakisa, ¿sí o no? Bueno, Diosax mä horaw oración lurpachäna. Ukchañkamasti, Pedro, Juan, Jacobo jupanakaxa ikirxapxataynawa. Kunja ukax llakisiñasa. Awisasax jiwasanakana, jakawisax aka uraqinxa, oración lurawisaxa, ay, ukhamarakiwa. Kunapachatix jiwasax Diosar makhatktan, kunapachatix jumax Diosat mayiskta. Parece que ikiw apxattawaytam. Inas urasax ikkhawayxsta. Aka apostolonakjama. Diosat mayt'asi oración lurasa sumax qunqurt'asta. Yasta qalltsta uraña. Y de repentekiwa supayax mä ch'allampjam jacht'attam, ikix apxattawaytam, yasta. En vez de urkamayaxa, ikkhawayxtaw. Kunja ukax llakisiñasa. Janit jumampi paski ukhama, munat jila. Janiti ukhama paski, munat kullaka, jumampi. O khitinakatix Dios chiqa sarnaqapkäna, Diosampi manq'asiwayapkäna, Diosampi wasaransa, qutapatasa, aun botinsa sarnaqawayapkäna. Pedro, Juan, Jacob, uka kimsa apostolonakaxa, janiwa Cristo chika uraña puydipkänti. Janiw mä horakisa soportañ puydipkänti oración luraña. Hermanos, aka alwatanx aka arunakaxa jaltistpan, jumarus nayarusa, kunjamakis jiwasax Diosat mayisisktan. Jan ukax aka apostolonakjamakich ikirawayxtan. Jayrasxaktanchi. Janikich amtasxtan. Ukhamakich ikirawayxtan. Munat jila, munat kullaka, Diosay yanapt'istpan. Ukhamaw aka apostolonakax oración lurkäsinx ikirxapxatayna. Janiw jupanakax aguantañ puydxapxataynti Cristo chika. Jay ukathawa Diosax jupanakarux säna. Janit jumanakax naya chika mä horakis aguantañ puydipkta oración lurañataki, sasaw si. O jumanakax p'arxtapxamaya, urapxamaya, jan tentacionaru puripxañamataki. Chiqpachasa ajayuxa listukiskiwa Diosar makhatañataki. Ukampis aka janchiwa usutaxa. Aka janchiwa ikimpi atipt'ayasixa. Aka janchiwa oración lurañxa jayrasi. Aka janchiwa jani awantirjamäkiti oración Diosampi parlasiñxa. Uksiw akan Diosax, versículos 41, Mateos 26 ukanxa. Velad y orad para que no entréis en tentación. El espíritu a la verdad está presto, mas la carne está enfermo. Jisa. Aka janchixa usuntatawa. Kunjamas profeta Isaiasax, Isaías capítulo 1 ukanxa, versículos 2, creo que ukhankiwa, six. Kayu plantata hasta aka p'iqi coronillkama usuntataw, ¿sí o no? Janchixa. Totalmente. Kunatsa aka janchix ukham usuntatäpach. Es que aka janchixa juchakipuniw luri. Uñtäwimpisa, arsüwimpisa, luräwimpisa, sarnaqäwimpisa, pensamientompisa. Ukatw aka janchixa usuntata. Pero aka janchi manqhankiw ajayux. Ya. Uka manqhankiw. Ukasti munaskiwa uraña, Diosampi parlasiña, alwatansa, jayp'unsa, maski trabajonsa, maski thakin sarkasasa, awtunk kasasa, munaskiwa ajayux Diosampi parlasiña oración tuqi. Porque ukhamwa Diosax akan sixa: Pedro, janit nayachik aguantañ puekta, ni mä horakisa oración lurasa. Oh, siwa. Jumanakax p'arxtapxamaya. Ukatsti oracionay lurapxam, jan tentacionaru jalantapxañamataki. Kunalaykutix ajayux yasta munaski uraña, ajayux listokiskiwa, ukampisa janchiwa usuntatax. Janchiwa qarita, janchiwa jayrasi. Ukathaw Romanos libro, Gálatas ukanakan parli, aka janchixa Dios contraw, ajayu contraw. Ajayusti aka janchi contrarakiwa. ¿Ve? Ukatpa Romanos capítulo 7 ukan apóstol Pablox six: Aka janchix yaqha leyinjamaw. Aka janchi manqhanki uka ajayusti yaqha leyinjamaw. Ya. Jupanakax paniniw ch'amchiki. Jila kullaka. Jiwasax atipt'añäniya. Diosat mayt'asiwayañäni ch'amapa oración tuqi. Ukampiw jiwasax atipt'añäni. Ukampiw ch'amanchatañäni Diosampi parlasiñataki oración tuqi. Diosax siwa p'arxtapxam, ukatsti oración lurapxam, jan tentacionaru mantapxañamataki. Kunalaykutix ajayuxa yasta munaskiwa, listokiskiw uraña, listokiskiw Diosamp parlasiñataki. Ukampisa aka janchiwa usuntata, aka janchiw jayrasi, aka janchiw jan puirkiti. Kunja llakiskayas. Kunjamakitas jumax jila kullaka, kunapachatix oración luraskta ukhaxa. Diosaw uñt'tam. Jan ukax janchirukich iyawsxta, janchix saktamchi, thayawa, qaritaxtwa saktamchi. Atipt'añamawa. Ajayusti munaskiw Diosar makataña. Ajayusti yasta urañ munaskiw, p'arxtañ munaskiwa. Jiwasax churañasaw lugar ajayuru. Diosax bendispan arunakaparu, ukhamaxa aka alwatanxa, juk'ampi palt'askakiñaniwa, pero munaraktanwa mä q'uchumpi, mä alabanza, a ver, mä alabanza, mä q'uchu, ist'awañani. Juk'ampi ch'amanïtu p'isi, qullana jay, taqi. jakawixasa, jumani mant'ataw, Tatay. Juk'ampulla munasiñamaru puriyitay Dios, t'aqhisiña chinisukpacha janiwa sarka. Juk'amp llakimanta munasiñama, qullan munañama, nayax luraña munta. Juk'ampi chuymaniña munta, Tatituxata. Aski maña, nayax jiltañ munta, Churitay ch'ama. Juk'amp llakiñ munta, munasiñama, qullan munañama, nayax luraña munta. Juk'ampi qullan kankaña, jakaña munta nayax, Dios. Taqi jakawixasa, jumaru katuyatawa, Dios Awkixa. Juk'ampi yatiña munta, munasiñamata. Qullan munañaman nayar luraña munta. Juk'amp Cristo munasiñapana sarnaqañ munta. Yatichäwi mana jikxatasa aski kankaña. Juk'amp llakiñ munta, munasiñama, qullan munañama, nayax luraña munta. Gloria a Dios. Diosax bendispan. Uka q'uchuxa Dios Awkitakiwa, porque Diosax q'uchunak taypinwa jakasi, kusisi. Jiwasanakas ukhamaraki. Ukatx wakisipuniwa Diosaruxa yupaychaña. Kunjamatixa mach'inakas wali alwat Diosarux q'uchupxi. Ve, uka thayanakas yupaychi, qullunakas yupaychi. Uka lamaran qutanakas qhututi Diosarux yupaychi, ve. Taqiniw Diosarux yupaychi, jaqikiw armastana. Ukhamax Diosaxa bendicitapan, uka q'uchusti bendicionarakipan. Ukhamax continuaskakiñäni, parlt'asisktanwa oración lurañ tuqit. Yaqha alwatanxa uñjasktanwa kunjamsa Señor Jesucristo jupax Diosäkasina, janiraru cruzaru purkasina, janiraru t'aqhiskäsina, janiraru uka asut'inak katuqkäsina, janiraru uka clawunaksa amparaparu liq'intat katuqkäsina, ukar purkäsina jupaxa wali mayiwayi. Soportañataki, aguantañataki. ¿Ve? Hermanos, qawqha importante es oración lurañax. Oracionax todavía cambiaspawa Diosan amtäwipa. Oracionaxa mä llavimp sasiwa. Oracionaxa wali ch'amaniwa. Ukathaw Diosaxa oraskäna Getsemaní lugarana. Aka mundo entero juchapa apañataki. Aka Semana Santax jak'achasinixaya. Jaqixaniw Semana Santax kunakiti uks a veces amuykiti. Semana Santa juti jay ukhamakiw. Hermanos, uka Semana Santa ukanpi Diosax t'aqhisinxa, sufrinxa. Aka mundon juchapa, Juman t'aqhisiñama t'aqhisinxa, nayan t'aqhisiñax t'aqhisinxa. Nayan sufriñax Diosax sufrinxa, juman sufriñam sufrinxa. Juman jiwañama, jumamp nayampi juchararätanxa jiwasa jiwañasanxa, pero jichhax jupawa jiwas lanti jiwawayi, t'aqhisiwayi, sufriwayi. Ukatakiw jupax oraskan Getsemaní lugaranxa. Ukatwa jupax uka kimsa arkirinakaparusana jutapxam, ukats naya chika wilapxam, orapxam. Lamentablemente, uka Diosar arkirinakaxa ikirxapxataynawa. Jichhürux jiwasax Diosar arkirinakïtanwa, ¿janicha? Creyentenakax tanto jilatata, tanto kullakata, tanto wayna, tawaqu, Diosar arkirïtanwa. Pero urasaxa janikiw orañ puedxtanti. Pedrjama, Jacobjama, Juanjama, uka apostolonakjama, kunjams jupanakaxa ikirxapxatayna. Janikiw orañx puedxapxataynti. Kunas paspachana. Kunats jupanakax ukhamäpachana. Jila kullaka. Diosax jupanakar uñjasinxa qhanak sawayi. Janchiwa usuntata siwa. Ajayuxa almax listokiskiwa, Diosar jak'achasiñataki, q'uchuñatakisa, oración lurañatakisa, cultur sarañatakisa, listokiskiwa. Pero aka janchiwa jayrasi. Aka janchiwa qarita. Aka janchiwa usuntata. Aka janchiwa ch'ama laq'a. Aka janchiwa p'inqasi. Ukhamawa, ¿janicha? Ukatha wakisi aka janchixa ch'akkatañasa. Ukat qillqatanakax mayaw janqsixa, este viejo hombre tiene que ser crucificado. Jay ukham, ¿no? Es que aka janchixa juchararawa. Ukat q'ala usuntata. Sí, munat jila, munat kullaka. Ninkharax sitanipsnaw Isaías capítulo 1. De repente mayninakax janis creeksna. Liyt'aniwayawa, liyt'añax wali importanterakiwa. Isaías capítulo 1 ukan Diosan arupax akham siwa. A ver, ukkhit thaqt'asiñäni. Diosan arupax siwa akhama. Isaías capítulo 1, verso 5 ukankataynawa. Isaías 1, verso 5, akham siw castellanonxa. ¿Para qué habéis de ser castigados? ¿Todavía os rebelaréis? Toda cabeza enferma y todo corazón doliente. Desde la planta del pie hasta la cabeza no hay en él cosa lisa, sino herida, hinchazón y podrida, llaga, no están curadas, ni vendadas, ni suavizadas con aceite. Gloria al Señor. Llakiskayawa, ¿janicha? Diosax wawanakaparu creyentetwa jisk'i ukanakar uñjatani. Nayax iglesiaru sarta jisk'i ukanakaru. Diosan wawanakapatwa jisk'i ukanakar Diosax uñjatani. Khä tiemponsa Israelaru, jichhürusti jiwasanakaru. Diosax siwa. Kayu plantata p'iqikama q'ala usuntatäptawa. P'usu mayjtaki, llaga mayjtaki, ukhamarakiw chuymas q'ala usuntat qhuluntataraki. Kunja ukax llakiskayas. Ukathaw aka San Mateos libronxa, kunapachatixa Pedrompi, Juanampi, Jacobompi, Cristo chika jan puydipkatayna oración luraña, ni siquiera mä horaksa. Jupanakax ikirxapxatayna. Ukat Señor Jesucristox oración tukt'ayxasinx jupanakar jak'acht'asi ukat jikxati qhurqhun qhurqhuni ikt'asipkatayna. Ukatwa Diosax sixa: Pedro, ¿acaso janiti naya chika orañ puedkta? ¿Janiti naya chika P'arxtataña oración tuqi, siquiera mä horakis puedkta. Oh, Juan, Jacobo, Pedro. Chiqpachasa ajayuxa listukiskiwa. Ajayux munaskiw velaña, p'arxtataña, oraña, Diosar q'uchuña, iglesiaru saraña. Pero janchiwa usuntata. Janchiwa jayrasi. Janchiwa p'inqasi. Aka janchiwa chiqpachapini q'ala ch'amalaqxti, qarjti. Ukat aka alwatanx, munat jila, munat kullaka, aka radiotpacha jumanakaru parlt'anipxsma. Jiwasana enemigosaxa, primer enemigosaxa aka janchiwa. Ukaruwa atipjañasa. Ukaru atipjañasa nayraqatxa. Apocalipsis libronxa qillqt'atawa, capítulos 3 ukana últimos versículonakanxa. Khitinakatix atipt'apxani, ukanakaruw tronxa churäxa, ukat qunt'ayasïxa uka tronon siwa. Atipt'añawa aka janchin munañanakaparu. Ukatakiw oraña, ukatakiw Diosat mayisiña. Jumax orasïtaxa, Diosat mayisïtaxa, yasta uka ch'amampix aka janchirux atipt'ätaw aka janchin munañanakaparux. Aka janchin ch'amalaqxtatapsa, aka janchin jayrasitapsa, p'inqasitapsa, atipjätaw. Pero sitix jan ukhamäkanix janchiw atipt'ätam. Jichhürux walja ninakaw janchimp atipt'ayasi. Janchin munañanakapamp atipt'ayasi. Janikiw urxis, janikiw Biblia liyt'asxiti, janikiw iglesiaru sarañ munxiti. Kunja llakiskiyasa. Janit ukhampaski jumampix, munat jila, munat kullaka? Oh, hermano. Jiwasax creyentëtanwa. Jiwasax Diosar iyawstanwa. Jiwasan amparsankiw Santa Bibliaxa. Jiwasaxa Jesucristona noviapa ajllitätätan, Diosan iglesiapa. Ukhamax p'arxtañäni. Atipt'añäni aka janchin munañanakaparu. Oración tuqi. Jisa. Diosan arupax mayawjanxa akham siwa. Mire. Romanos capítulo 12. Romanos 12 ukanxa akham qillqt'atawa, versículos 12. Romanos 12, verso 12, castellanun akham siwa: Gozosos en la esperanza, sufridos en la tribulación, constantes en la oración. Gloria al Señor. Constantes en la oración. Suyt'äwinxa kusisitapxam, k'uchikipxam siwa. Ukhamaraki t'aqhisiñanakas, jachañanakas utjixa, bueno, Cristo laykux t'aqhisiñani, soportañani, sufriñani. Jaqis jisk'achchistan, problemas utjchin, kuna jan walt'añanakas purinchin, famil tuqis, vecin tuqis. Taqi ukanakxa soportañani, sufriñani pacienciampi. Ukxarux siwa, pero oración lurañansti constante. Janiw qarjtañasäkiti. Oración lurañxa, janiw qarjasiñasäkiti. Ya. Urus, alwas, más que qhatunkañanis, trabajonkañanis, viajenkañanis, thakhichiqs kawks sarañäni, orapuniñäni. Diosat mayisipuniñäni. Oración lurañänixa, ukampikiw taqi jan walinakarux atipt'añäni. Oración tuqikiwa qullatan jikxatañäni. Oración tuqikiwa Janchin mañanakaparus atipjañäni. Oración tuqikiw Diosampix waythapisiñäni. Oración tuqikiwa wali ajayun thuruncatañäni. Ukatakiw oracionax. Ukatakiwa. Oración tuqikiw Diosampix parlasiñ utji. Ukatwa Diosax six: p'arxtapxam, orapxam, jan tentacionar puriñataki. Diosax jutaskiwa. Kunjamak katjkistani. Kunjamak jumarus katjkätam. Ojalay oración lurkir katjiriktam. Ojalay Diosat mayiskir katjiriktam. Ojalay aka qullan Diosan librops liyt'kir katjiriktam. Ojalay iglesian q'ust'askir katjiriksma. Diosax ojala ukhamäspa. Hermano y hermana, ukhamax oración tuqit parlt'asiñaxa wali importantiwa. Jumaru amtayasinksma, jila kullaka. Jumax oración lurasiñamapuniw, orañamapiniw, Diosan arupx liyt'asiñamapuniwa. Ukampikiw ajayun jiltata. Ukampikiw Diosat waythapisita. Ukampikiw atipt'at tentacionanakarus. Ukampikiw supayana sipitanakaparus q'al tukkhata. Oracionampi. Ukhamaxa, Diosax jumar bendispan, taqinirus bendisispan. Entonces, kutt'añäni Mateos 26. Diosaxa janiw mä kutik urkänti. Kims kutiw uka arumax uratayna. Kunapachatix yast apostolunakapan ikirat jikxatäsin jupax p'arxtay, ukatsti wasitat jupax yasta oración lurañ qallti. Jipaspa arunakaw repite. Diosat mayisi. Aka k'ask'a, aka jarru umxa munañamächix past'ayita. Janiw kunjamti naya munkt ukham, jan ukax kunjamäkitix voluntadamax ukhama, siw. Ukat wastat kutt'ani, y lo mismokiw jikxati, wastat. Apostolunakarux ikirata. Akanx siw verso 43. Mateos 26:43, ukan siwa: Y vino y los halló otra vez durmiendo, porque los ojos de ellos estaban agravados. Aka apostolunakan nayranakapax q'ala ikimpi phuqhantatänwa. Janiw jupanakax uñatatañ fácil puedipkänti. Urasax ukhamaw pasi, ¿janicha, jila kullaka? Parece que nayrax janiw munkit uñatataña. Ikiw q'al atipji. Llakimp phuqhantatawa. Ukhamänwa aka apostolunakax. Aunque Diosax sartayaskänwa, pero jupax jupanakax ikt'axarakïnwa. A vecesax jumax aka apostolunakjamaw tuktax. Diosax jumar p'arxtayasktam, pastoranak tuq p'arxtayasktam, porque pastoranak tuqiw Diosax parltam arunakap, Diosan arunakap. Uka arunakax p'arxtayasktam, pero jumax yasta pachpakiw ikxaraktax. Pachpakiw jayrasxta. Hermano, atipjamay de verdad. Atipt'am. Oraskakim, Diosaw ch'amañcht'atam. Diosaw atipt'ayatam. Gloria al Señor. Ukhamax qawqha importantis Diosat mayisiñax. Ukat wastatampiw Diosaxa kimsiri kutin sari, oración luriri. Y kunapachatix jupax oración tukt'ayxix wastataw juti, apostolunakapar jikxati, kimsiri kutinsti, Diosax siw jichhaxa, ikt'asxapxam, descansxapxam, yasta urasax purinxiwa, jaqin yuqapax jucharara, jaqinakan amparaparu katxaruyatäniw. ¿Ve? Yasta ukkharuw, hermanos, jak'achaskinkiw jan walt'añ urunak. Jak'achaskinkiwa Diosana iglesiaparu aptxañ urunakaw jak'achasini. Y wakisiwa jichhürux oración tuqi uñch'ukiskañasa. Jisa. Jan jumax qarjasimti. Jan ch'amalaqxtamti. Jan janchimp atipt'ayasimti. Ajayur ist'am, ajayux listukiskiw Diosampi comunicasiñataki. Jumaruw aka alwatana palt'ansma. A fin de que jumax p'arxtañamataki, sartañamataki. A fin de que mä verdadero creyente, mä verdadero soldado, oración tuqi p'arxtatañamataki. Diosax bendispa. Ukhamaxa, yaqha q'uchumpi, yaqha alabanza ist'awayañäni. A ver, alabanza, q'uchu ist'awayañäni. Jilatanaka, khitinakatix maquinanak apnaqt'asipkta. A ver, mä q'uchu uskt'awapxam, ukampi Diosar yupaycht'awayañäni. Akaxaya, mä suma alabanza, Diosarux yupaycht'askakiñäni aka alwatana. Diosay ukhamax bendispa. Gloria al Señor. Kunapachatix angelan listapan alaxpacha, sutixat jawsita naya jayanka. Sutitkama arkanini, sutitkama arkanini, sutitkama arkanini. Sutixar kusisisaw nayax jaysa. Rey Cristo aka pachar qinayat jutani ukaxa, arupar qhispit markapas kusisi. Kunapachatix almasax sarxan alaxpach marka, wiñayaw khayana kusisiñäni. Sutitkama arkanini, sutitkama arkanini, sutitkama arkanini. Sutixar kusisisaw nayax jaysa. Sutitkama jawsistan, qhispiyata markapasti, kusisitawa Tatitumpi sarawayxañäni. Irnaqañan Diosataki aka pacha yapupa, qallta tukuykam ch'amapistañapa. Kunapachatix sutisan jawstan alaxpach marka, wiñayaw khayana samarañäni. Sutitkama arkanini, sutitkama arkanini, sutitkama arkanini. Sutixar kusisisaw nayax jaysa. Irnaqañäni Diosataki, aka pacha yapupana, qalltat tukuykama, ch'ama pist'añapkama, alaxpach markanxa, wiñayaw samarxañäni. Diosay ukhamaxa bendispan, uka suma yupaychäwi q'uchuru. Diosax ukhamax jach'añchatapxan, aka alwatana. Munata jila, munata kullaka, ukhamawa parlt'asisktanxa, oración lurañ tuqita. Kunjamas Señor Jesucristox todavía Diosäkasina, jupax oración lurawayän. Ukax jiwasatakixa mä jach'a ejemploñapawa. Ukax jumatakix kullaka, jila, mä jach'a ejemploñapawa. Diosäkasin todavía jupax oräna. Cuando más jiwasax, jiwas juchararaqix. Hermano, oración luraña. Yatiqamay. Kunjamatix pasirix San Lucas libron liyt'astanxa, maynir apostolox satayna, oración luraña yatichapxitay. Khitirak yatichistaspa, solo Dios. Solo Dios. Jani jiwasax aka janchiru obediencia uskuñaniti. Aka janchirux atipt'añäni. Ukatsti jiwasaxa oración tuqi Diosat waythapisiñäni. Oración tuqi Diosarux siempre makhatañäni. Aka qullan arunak liyt'askañän ukkhas orapuniñäni, janir liyt'kañatakix. Diosan utapankañänisa, Diosatx mayt'asikipuniñäni. Jisa. A vecesax utjarakiwa cultos de oración. Ukarux wakisipunirakiw purt'añasax oración luriri. Juk'ampi mejoraxa, kunjamatix Bibliax six Mateo 6-anxa, utam manqhamar manta, ukatsti punku llawintasim, ukaw jan jumax Dios Awkimaru mayisim sarakisa. Jay uka arunakanjamay jiwasax Diosatx mayisiwayiñäni. Pero oracionxa lurapiniñäni. Jan jumax aka apostolunakjam ikkhamti, jan qarjasimti, jan ukax p'arxtam. Diosax mä lunthatjamaw jutaski. Kunjamakkatkistani jiwasaru. Diosay yanapt'istpan, p'arxtata juparu suyt'añasa. Diosax aka tiempon khithanistuwa mä profeta mensajero, uka tuqix Diosax jischistuwa, jiwasaxa orañasapuniwa. Uka oración tuqikiw Diosampix waythapitañäni. Ukarakiw aka Santa Biblians qillqata. Ukakirakwa jilata William Branham jupas arsuraki mensajenakapanxa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, Diosax bendischisphan. Jay ukhamawa, aka programana, markaxa mistunxam uka programana, palt'asisktanxa, oración tuqit. Jutirix seguramente yaqha phaxsïxaniwa, aun ukans todavía palt'asiskakiñäni, porque utjaskiw todavía juk'ampi oración tuqit palt'asiñaxa. Ukhamaxa, Diosay bendispan, anchakit jumatakix bendicionäki aka arunakaxa, nayatakix realmente vale bendicionaw aka arunakaxa. Kunjamakichi jumatakix, jila kullaka. Ukhamasti, jutiri programkamaya, saniwayapxsmawa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Nanakax Diosarux arkasktanwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukana tantacht'ata, aka Altupata lugarana, zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5, ukat manqhaxana, cancha Luis Espinal, Colegio Noruega, ukxar uñxatt'atawa, uka tantachawisaxa, ukawjanwa Diosarux yupaychasktanxa. Jisa. Sitix algún día jumaxa munasma visitt'añ nanakaru, jumax purt'aniwayasmawa, nanak chika Diosaru sirviñataki. Diosax bendispan, ukhamaxa jutiri programkamaya, saniwayapxsmawa, munata radio isch'ukirinaka, khitinakatixa sapa sábado, sapa domingo, willkta qhantatinaka, suyapxta, ist'añataki, aka programa, Diosax jumanakarux jach'anach'ap bendispan. Ukhamaxa, jutiri programkamaya, Diosampiki, munat jilanaka, kullakanaka. Ukhamapan. Apocalipsis. 18:4, ukarjamasti, Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.